Чӑваш Республики ҫийӗн Фрауке циклон хуҫаланать. Шӑпах вӑл юрпа ҫил-тӑман илсе килӗ. Вырӑн-вырӑнпа пӑрпа ҫумӑр ҫума пултарать. Эрнекунхи ирчченех ҫакӑн пек ҫанталӑк хуҫаланӗ. Шупашкарта ҫеҫ ҫур уйӑх юрӗ ҫӑвӗ. Уйрӑмах республикӑн хӗвелтухӑҫ районӗсенче юрлӑ пулӗ. Эрнекун кунӗпе лӑпкӑ ҫанталӑк тӑнӑ хыҫҫӑн каллех юр ҫӑвӗ. Ҫитес эрне пуҫламӑшӗнче ҫанталӑк тинех ӑшӑтӗ. Кун пирки Чӑваш Республикинчи ҫанталӑк порталӗ пӗлтерет. Ҫуллаччен вӑхӑт самай пулин те круиз карапӗсен ишевӗн графикне йышӑнмалла. Ӑна сӳтсе явма Шупашкарта Раҫҫейри карап тата туризм компанийӗн ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек канашсем ҫулталӑкне икӗ хут круиз туризмшӗн пӗлтерӗшлӗ вырӑнсенче иртеҫҫӗ. Шупашкарти шыв портне круиз карапӗсем яланах кӗнӗ, анчах нумай вӑхӑт чарӑнса тӑман. Урӑх ҫӗртен килекен ҫынсене чӑвашсен историйӗпе тата культурипе паллаштарма майсем сахал пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Халӗ Шупашкарта ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал тӗп хулара чарӑнма палӑртнӑ карапсен хисепне нумайлатнӑ. Ҫавна май хӑнасен йышӗ те ӳсӗ. Чарӑну вӑхӑтне ултӑ-12 сехет таран тӑсни ҫынсене васкамасӑр, наци йӑли-йӗркипе паллашса асӑнмалӑх сувенирсем туянма май парӗ. Ҫавра сӗтеле пухӑннӑ туроператорсем хӑйсен программисемпе паллаштарчӗҫ. Ӗҫ опычӗпе ылмашса пӗр-пӗринпе хутшӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Тӗслӗхрен, Мускавран тухакан теплоходсем ҫинче кӑҫал этно-круиз маршручӗсем йӗркелеҫҫӗ. Круиз компанийӗ канма тухнӑ ҫынсене Чӑваш Республикипе кунта ҫитиччен те паллаштарма пултарать. Калӑпӑр, хӑйсен патне Чӑваш Ен ҫинчен каласа паракан лектора, артистсене тата наци апат-ҫимӗҫне сӗнекен повара чӗнсе. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Шоклев.